Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Sebanyak apa yang Allah ciptakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dalam konten kali ini saya ingin bercerita tentang lorong ke alam bunian. Kalau menurut cerita orang-orang yang pernah pergi ke alam bunian, cara mereka dapat masuk ke alam bunian tersebut dengan macam-macam cara. Ada yang masuk tanpa sengaja, iaitu seperti tersesat dan tahu-tahu mereka telah berada di alam bunian. Ada yang masuk ke alam bunian kerana bertemu orang-orang tertentu sewaktu mereka berada di hutan tanpa mengetahui orang tersebut adalah orang bunian. Dan setelah mengikut orang berkenaan dan tiba di perkampungan orang tersebut, barulah mereka tahu kalau orang yang mereka ikut itu merupakan orang bunian. Ada juga yang masuk ke alam bunian dengan keilmuan tertentu yang membolehkan mereka masuk ke alam bunian tersebut. Ilmu-ilmu begini boleh dituntut asalkan sanggup mengamalkan zikir-zikir atau mantra tertentu, sama ada yang bersifat Islamik dan ada juga yang tidak Islamik. Ada berbagai cara lagi sebenarnya untuk membolehkan seorang itu masuk ke alam bunian, bergantung pada rezeki masing-masing. Dalam konteks saudara saya yang bernama Sumi pula, dia pernah masuk ke alam bunian dengan lebih daripada satu cara. Cara pertama ialah ketika dia diculik oleh seseorang pemuda bunian yang melarikan dia ke kampung bunian di Riau, Indonesia sana. Artinya Sumi masuk ke alam bunian dengan cara mengikut orang bunian tersebut yang menculik dia. Satu lagi cara Sumi masuk ke alam bunian adalah dengan keilmuan tertentu, tetapi bukan ilmu yang diamalkan oleh Sumi sendiri, tetapi ilmu japa suaminya. Japa suami Sumi ini pernah beberapa kali membawa Sumi ke alam bunian. Salah satu tempat bunian yang pernah japa membawa Sumi adalah pergi ke istana Raja Bunian di Indonesia dengan tujuan bernikah di sana Raja Bunian tersebut, seperti yang pernah saya ceritakan dulu. Di samping itu ada beberapa tempat lain di alam bunian yang Sumi pergi kerana dibawa oleh japa suaminya. Dan semua kepergian tersebut adalah dengan menggunakan keilmuan tertentu yang ada pada japa. Sumi sendiri mengaku dia tidak ada cara khusus untuk pergi ke alam bunian. Sebelum berkahwin dengan japa dulu, semua tempat-tempat yang orang bunian yang dia pernah pergi adalah dengan dibawa oleh orang bunian sendiri. Tetapi setelah japa suaminya meninggal, Sumi seperti mendapat anugerah khusus untuk pergi ke alam bunian, iaitu menggunakan satu lorong khusus sebagai jalan untuk Sumi pergi ke alam bunian tersebut. Tetapi kata Sumi, lorong tersebut khusus untuk dia pergi ke satu perkampungan bunian yang terdapat di sekitar Masjid Kampung Pernu yang ada sekarang ini. Dari cerita Sumi tersebut, bolehlah seolah dikatakan lorong tersebut hanya boleh digunakan untuk pergi ke satu perkampungan itu saja, iaitu kampung bunian yang ada di sekitar Kampung Pernu. Saya cuba juga bertanya, apakah setelah masuk ke dalam lorong bunian tersebut, Sumi boleh pergi ke lalan kampung bunian? Tetapi Sumi ini ada kalanya tidak mampu menjawab bila kita guna akal dan kewarasan. Tetapi saya tidak heran kerana Sumi yang saya kenal ini memang seorang yang lurus dan tidak cuba ambil tahu suatu keanehan yang ada di alam bunian tersebut. Bahkan apakah bentuk mentera yang digunakan oleh japa suaminya itu untuk masuk ke alam bunian? Bila saya tanya Sumi, dia kata dia tidak pernah bertanya. Dan setelah suaminya meninggal, bila kita tanya apa mentera yang japa gunakan untuk masuk ke alam bunian tersebut, maka Sumi berkata dia pun tidak tahu. Jadi boleh dikatakan Sumi ini masuk ke alam bunian hanya bergantung pada orang lain yang membawanya. Sedangkan dia sendiri tidak pernah mengambil tahu tentang bagaimana cara-cara untuk masuk ke alam bunian tersebut. Dia tidak pernah cuba mengambil tahu kerana mungkin menganggap hal tersebut tidak penting. Sebab itu bila bapa angkat buniannya yang sudah lama tidak datang bertemu dengannya, Sumi tidak tahu bagaimana mahu menghubungi bapa angkat bunian tersebut. Dan jika anda suka dengan kisah-kisah dalam channel ini, tolong subscribe, like and share serta tekan tombol loceng agar channel ini semakin berkembang. InsyaAllah. Terima kasih dan jazakumullahu khairan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.